Bwsarok bai kok Banglaye acid Nwngwi Thowikha Bisidokchiba Omarni Khoroksa Chakrajwk mung Monjubala Deborma Pati mungni Yakulo khwai hangkor sakamnogo tubui phaikha bono fire service ni adongrok phiaba mwthangwi narokmanliya bono saknainai Pati mung phasal diborok khwai thanani jamtila amchayo Umor bangjak ni bagai kisamisa sakhamya tongmani khwai jamtila amsani Monjubala Deborma mungwi Bisidokchiba Omarni Khoroksa Chakrajwk abono tuye salbrunno Bwsarok ni bisingo wnglaio kok Banglaimung phasalo nokni joto borok rok samungo thangbaimani jorao nogo kebo grini sepna harei thwinani bagai acid nungkha o Chakrajwk dibor khegei Bwsarok regani nogo phaibaimani Yakulo bumano nokkunao klaijak mankha borok bwslano nukheno saka ang thwinani bagai acid nungwi khibika ano mwthangdi hinei logi logino fire service ni adongrokno rohorjaka koktoma Pati mungni Yakulo khwai hangkor sakhamnogo tubui phaikha bono fire service ni adongrok piaba mwthangwi narokmanliya bono saknainai rok কালকে আমরা গরম আমিও রেগাট গেছি সকালে গিয়া পরে রেগা ছুটি হইয়া আইয়া সাইরানো কইছে বাবা আমি বিস্তার লইছে আমাদের বাসাও হ্যাঁ ওখানে ইয়ার পরে গাড়িও পাইছে না ফায়ার ব্রিগেডে ফোন করছি ফায়ার ব্রিগেড গাড়ি দিয়ে আনো লাগছে নাম কি তাতে মোর সাথে বন্ধু হ্যাঁ বন্ধুমালা বয়স বয়স 65 না কোন বাড়ি কোন এটা পূর্ব কোন কি দক্ষিণ গামদিলা Sasalo postmortem ni Yakulo nukuni bororong ni Yago yafari rejakhabi ni mangkethei phiaba boba hai Pati mungno tuye acid nungwi thwinani wansuk mung naharka o Chakrajwk abono tuye shrai shrai mung thalia nokni borok rok Bureau report Chini Khorang